Attenti, state attenti. Violenza, questa è violenza, non è... Io penso più di quello, attenzione, attenzione. Non violenza, invece la Ah, ok, dai. Questo metto dopo. Ok.